Buna şahit oldum. Spoiler sakın vermeyin. Abone modu al. Abone modu al. Bakın. Ben bu videonun bir yerine şahit oldum. Belli bir kısmına şahit oldum. Bu bizim bu arada ta bir sene önce çekilen bir video. Belli bir kısmına hakimim. Tamam mı? Şimdi çok özel bir video. Çok güzel bir video. Sakın spoiler vermeyin. Axolot çiftleşmesi. Merak eder misiniz bunu? Edersin kardeşim değil mi? Axolot çiftleşmesi. Yani bu aksolot nasıl çiftleşiyor? Biraz bilgi öğrenelim değil mi? Tuğkan abiciğim şöyle bir video yapmış. Aksolot çiftleşmesi. Buyurun izleyelim. Ve videonun bir yerinde çok ilginç bir şey yaşayacaksınız. Bak öyle böyle değil. Yani bu videoyu lütfen o ana kadar izleyin ve bizim tepkimizi görün. Biz de evdeki canlı kamerada o anın hepimizin, Kordi, ben ve Tuğkan abinin canlı tepkisi var. Öyle bir video. Çiftleşmeyle alakalı. Attırıyor mu? Bak hiçbir info vermiyorum. Spoiler ban sebebi. Sakın vermeyin. İyi izleyin. Tamam, videonun olayı da şu. Aksolot nasıl çiftleşir? Nasıl büyür? Nasıl? Bir döngüsü. Çok güzel bir kamera çekimi var. Arka planını biliyorum. Şimdi bitmiş halini izleyelim. İyi izleyin. Hüngarınca Çiftliğim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bir takım ekipmanlar geldi hanemize. Basit ekipmanlar ama önemli ekipmanlar. Biliyorsunuz yurt dışına annem babam çıkmıştı. Bir de bak birçok kişi işte ben Almanya'dayım, ben İsveç'teyim, ben şuradayım. Bakın video o kadar eski çekilmiş ki burada kapak yok amına koyayım. Oğlum Tuğkan abi buraya kapak yaptıralı 8-9 ay oldu en az. Ben buradayım. İşte Türkiye'ye geliyorum, gidiyorum. Sana istediğin ampullerden getiririz, kullanırsın diyenleriniz var. Bu benim için çok değerli. Çünkü benim ailem sürekli yurt dışına gitmiyor. En son şansla işte babamlar bir gitti. Millet normalde çanta ister, saat ister. Benim paket burada. Ampul. Yok efendime söyleyeyim kalsiyum tozu. Bizim de hayat stilimiz bu baba, ne yapacaksın? Neyse uzun lafın kısası onlar benim için çok değerli. Hepiniz çok değerlisiniz. Vallahi çok güzel. Tuğkan abinin hobisi çok güzel kardeşim. Mükemmel bir hobi. Tuğkan abinin de bana sözü var. Evlendiğim zaman, taşındığım zaman Tuğkan abi benim evime akvaryum sözü verdi. Tuğkan abicimin sözü. Evimize akvaryum yapacağız. Düğün hediyesi. Olur. Hayır demem. Böyle şu an cevap vermemiş olabilirim veya bir daha yazın. Bir daha mail atın. Ben onları bir stoklayayım. Vallahi eğer ayıp olmayacaksa yüzsüz gibi isterim. Ödemesini de ben yaparım. İşte atıyorum adres verirsiniz. Amazon'dan sipariş veririm ben. Gider kapınıza. Ben olamasam bile bizim ekipten biri, Musti biri yani bir şekilde ulaştırılır ya da Türkiye'de kargoya verilir. Çünkü bizim bu ampulleri bulamadığımız noktada hayat 3 yıl beklemen lazım, ne oluyor ya yeni yaptı. Arkadaşlar ben Tuğkan abinin altından girerim, üstünden çıkarım. Ağlarım, yalvarırım. O akvaryum sözünü gece bıraktırtmam. Hepsine şahitim oğlum. O süreçlerin hepsine ben şahitim. Hepsine. bitiyor. Yani çok sıkıntıya düşüyoruz. Genel durumdan bir ara bahsederiz ama hızlıca konuşmam gerekirse bugünün videosu Pompacı Necmi. Adını öyle koydum. Kara Necmi ya da bilmiyorum artık bir tane isim bulacağız. Haneye bir tane yeni cancağız katıldı. Şimdi bunların yanına biliyorsunuz kaplumbağalar var bizim turtles'lar. Bu ninjaları alacağız oradan. Yine yurt dışından onlar için birkaç şey getirdim. Doğaya salınmasına 2 ay falan var. Yani havalar düzelince hadi bilemediniz 3 ay. Ben onları dere kenarına zaten videoyu da çekeceğim bırakacağım. Bıraktığım zaman da vedalaşırız. Üzücü olacak. Çok sevdim lan. Çok alıştım hepsine. Bir de elimde büyüdü keratalar ya. Şimdi Diye kapıyormuş bir şey. rehabilite ediyoruz da burada. Yani doğadan bulduk. Hasar alabilirlerdi. Hatta hasar da almışlardı. Veteriner kontrolleri. İşte doğaya dahil olacakları kadar güçlenecekler ve gidecek yani. Bunun başka bir şeyi yok. Bunu bile yapabilmemiz büyük bir tecrübe yani. Büyük bir kıyak. Bu zaten hikayesini az çok biliyorsunuzdur karınca çiftliğimi izleyenler. Bilmeyenler için de söyleyeyim. İnşaatçılar çalışırken küreyi vuruyor. O kaplumbağaya falan vuruyor. Ondan sonra Tuğkan abi bunları küçüklükten alıyor. Yaralı olanı falan tedavi ediyor. Sonra böyle doğaya salıyorlar. İyi yayınlar. Eyvallah, hoş geldin kardeşim. Ne yapalım? Elden bu geliyor. Konuyu öyle kapatacağız. Doğal olarak burası boşalacak. Şimdi bizim 2 tane dişi aksolot var orada. Çiftleştirmek istedik. Değil mi? Bir hayatı yaşasınlar istiyoruz. O yüzden sağ tarafa da pompacı Kara Necmi geliyor. Kara Necmi. Birazdan tanışacağız. Ama ondan önce yapmam gerekenler var. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Bir sponsorum var. Opera One. Kral.
tarayıcımız. Bunun bir takım özellikleri var ve işimizi, daha doğrusu benim işimi çok kolaylaştırdığı yerler var. Bak görüyor musunuz? Burada dolap var. Bak. Bak şu hale bak. Şimdiki halini görüyorsun. Tarayıcımız. Bunun bir takım özellikleri var ve işimizi, daha doğrusu benim işimi çok Şimdi bugün yalnızım. Gecenin bir vakti. Gerçi gece değil la, akşam şu an. 3 tane UVB 5'imiz var. Zaten 5 tane hayvanımız var. Bu 23 wattlık UVB 10 var içinde ama 2 tane var. 2 bu, yani toplam 4 tane UVB 10'umuz girdi haneye. 2 tane de sprey sistemi söyledim. Bizimkilerden standart. Akıllı sulama sistemi falan yapacaktık buraya, biliyorsunuz. Evet, akıllandıracağız ama bunlar pratik oluyor. Her zaman işe yarıyor abi. Toplam elimizde yapıldı 4 bunların. tane sulama sistemi oldu. Sonra çok ucuzdu. $1 falan konuşuluyordu. Bayağı da güzel yorumu vardı ama küçükmüş de, ben mililitresine tam bakmadım. İş yapar. Without vitamin D3, vitamin D3'süz düz kalsiyum söyledim. Bulunsun. Bir de yanlış gelmiş. Bu Abi. niye gelmiş? Bunlar şimdi babamın getirdikleri, annemle babamın getirdikleri, onların adresini aldığım şeyler. Sonra ikinci mevzumuz, tabii bu turtle'ları şimdilik oradan alacağımız için, Pompacı Necmi'ye yer yapacağımız için böyle bir şey söyledim. Şimdi bir tane kaplumbağa yuvası bu. Bilirsiniz, eskiden hep vardı bizde. İşte kırmızı yanaklı su kaplumbağası, dere kaplumbağası, bilmem ne kaplumbağası beslerken. Bu herkesin öldü sandığı kaplumbağaları beslediği şey değil mi bu? İnsanlar hep öldü sanıp atıyor ama aslında kış uykusunda uyuyormuş o kaplumbağalar, biliyor musunuz? Öyle bir mevzu varmış herhalde ya da çok büyük bir yalan. Bu tarz şeyler görüyorduk. Daha bizimkiler yuvarlaktı tabii. Böyle bir şey söyledim. Yani iş yapar mı? Lan ne çok parçası varmış ya. Bu ne ya? Bence bu daha iyi. Buna şimdilik yaparız. İçine su dolduracağız. Yemlikleri de var. Gayet tatlı. Buradan Ne güzel lan. tırmanıp çıkamazlar bile ama biz yine de bunu takarız. Kedi medi var, müdahale etmesin diye. Şunu şimdilik es geçiyorum. Hadi gelin koyalım hatta. Öncelikle bir su temizleme yapalım. Dün ben yıkamıştım bunu. İçini güzelce de sildim. Şimdi suyunu doldurabiliriz. Cancağız bir. Gel bakalım, bir suya atla kendin. Duyduğuma göre 4 kişi olunca çok güçleniyormuşsunuz. He bındık. Hadi bakalım, sen Küçücük nereye daha. gireceksin? Çok güzeller ya. Çok tatlı o. La ağzına s**larım. Siz çok güzelsiniz ya. Nasıl bırakacağız sizi? Ana altta da bunların Asıl savannalar var. O video efsane olur. Sabırsızlıkla bir yıl sonra izlemeyi bekliyorum. Savanna ne ya? Benim öyle bir bilgim yok valla. tabii şimdi gölge alanları var. Daha iyi. Orada takılmak istedikleri zaman takılacaklar. Şimdi gelelim bu tarafa. Şimdi tabii burası leş. Bunları bir parçalara ayıralım hemen. Oh. Gel abi gel. Heh. Şöyle bir şey almıştım yurt dışından onlar için. Vantuzlu. Hatta şuradan göstereyim. Belki göstermişimdir bunu. İki köşeden vantuzluyorsunuz. yapıştırıyor. Ne oluyor? İşte Oynaşmıyor. bir nebze çıkıntı oluşuyor. Suyun üstünde durmalarını sağlıyor. Hemen yani hani daha bunlar yumurta aşamasındayken fırladım. Çin'den getirttirdim bunu. Şimdi buraya pompacı Ne güzel Necmi'yi yürümüş koyacağız. lan. Kara Necmi geleceği için burayı komple sıfırlamam lazım. Bu süreç Arkadaşlar bu Kara Necmi seks canavarı. Buna iyi bakın. İyi inceleyin. Yani bundan gerçekten kendimize ders çıkarmalıyız. Adamı iyi izleyin bu. Kara Necmi'yi iyi izleyin. hepsini size çekmeyeceğim. Sadece bilin diye gösteriyorum. Aa buraya ne oldu ya demeyin diye. Şimdi hazır su varken içinde yapacağım şey şu. Geçenki sistem. Bütün camını, her şeyini fıtık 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 temizleyeceğim. Buradan kurtulacağız. Zaten bu arkadaşlara geçici Fıtık fıtık mı? yapmıştık burayı. Harbiden geçici oldu. Şş, bana bakın kızlar. Karşılıklı koyacağım sizi. Cam olacak aranızda. Artık kim kimi kaparsa. Bilesin. Fıstık. Acıktın mı? He? Görüş alanım biraz zayıf. Pompacı Necmi. Bu arada yeni aldım. Diğeri deli gibi paslanmış. Ben bunları bir halledip geliyorum. Şimdi içindeki su çok Lan düğün müziği sandım la. Tavanla monitör yasaklı sonra serbest oldu TR'de. Tuğkan abi paylaştı. Aldık gelecek videosu diye. Ha paylaştı mı Tuğkan abi?
Biliyorum onu. Ben paylaşmadı diye biliyordum. Hani sürpriz yapacak diye biliyordum da. Paylaştıysa tamam kanka. Ben hani sürpriz yapacak diye o yüzden bilmiyormuş gibi davrandım. Çok ilginç bir şey o. olduğu için ne yapacağız? Tabii ki de onu önce emcükleyeceğiz, dışarı alacağız. Sonra pıt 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 içindeki kumu da alacağım. Evet, şimdi de bu yosunlu, biraz pislenmiş kumumuzu buradan ayıracağız. Tamamen atmayacağım. Bunu güzel kaynar suda bir güzel yıkayacağız. Sonra bir gün tekrar bir yerde kullanacağız. Evet, toprak taşıma işlemi de, kum taşıma işlemi de tamam. Ya sen ne izliyorsun lan beni? Bu ne tatlı bir şey ya. Ya inanılmaz bir şey ya. Tosun ya. Çok ilginç bir canlı ya. Çok ilginç oğlum. Yanlış değilsem bunun mesela şuradan kolunu kesiyorsun. Tak kolunu çıkarıyor. Mesela vücudunun yarısını kesiyorsun. Tekrar vücudunu tekrar çıkarıyor. Organına kadar ha. Ne ilginç bir şey ya. Tom bir tosun. Hadi o zaman ya, şunu sıkıldım bunu yapmaktan. Ben bir sizi Kara Necmi ile tanıştırayım. İblis gibi ha. Ve karşınızda o koca yürekli, delikanlı, kızların kalbini çalacak, onlara yalan aşk vaatleriyle çılgına çevirecek Kara Necmi. Namı değer Pompa Necmi. Kral bu arada harbi pompacı. Sağlam pompacı bak. İyi bak, buna iyi odaklanın. Arkadaşlar artık hanemizde bir adet erkek aksolotumuz var. Kara Necmi. Ne yapıyorsun bendek? Bu biraz daha Black Mamba. ufak. Bir tık daha ufak. Şimdi yine şeyde kapta duruyordu. Uf, su da çok soğuk. Bir tane fan koydum küçücük suya. Anında 18 dereceye indi. Şimdi gramajına bakacağız. Kaçtır nedir? Çünkü boyut olarak, yani nasıl söyleyeyim, bizim kızların yarısı kadar. Ne olacak bilmiyorum. Belki birazcık büyütürüz. Belki hiç büyütmeden aynı tanka atarız. Yani Kızlar depresyona girdi ya. bilmiyorum ne yapacağım konusunda, çok karar veremedim. Ama kendisi evet siyah bir aksolot. Buradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bordo saçakları var. Çok güzel. Ayakları, parmakları tam. Şu görmüş olduğunuz kulak kısmı, bakın anlayacaksınız ne kadar şiş. Erkekler yapı gereği zaten birazcık daha ince oluyorlar. Hani anlatmıştım ya, dişilerde daha bir göbek, daha bir cüsse var diye. Yani şuraya baktığınız zaman anlıyorsunuz zaten. Baksana. Bak bak bak, erkeğini kesiyor uzaktan, erkeğini kesiyor. Dev gibi. Şimdi bu cancağıza, bizim Kara Necmi'ye burayı yapacağız. Ben bu arada burayı bitirdim yani. Yani suyunu muyunu emcükledim. Biraz kurusun. Kalan toprağı da alacağım. Şimdi bakalım bir Kara Necmi'nin gramajı ne kadarmış? Abi bu ne? Oğlum senin daha affedersin billurların 5 gram geliyor ya. 50 gram ne ya? 5 gram olduğuna bakma. Bir o kadar da yerin altında var. Hoşuma gitmedi Zargana. Seni çok acil kilolandırmamız, büyütmemiz lazım. Ha bak, baştan söyleyeyim, benim evime giren aksolotlar kilo alır. Hemen kendi özelliklerimi aktarırım yani anında. Bir bakarsın 20 kilo almış, bir bakarsın 20 kilo vermiş. Hiç belli olmaz. Dur bir de besleme yapalım. Hıp. Heh. Hatta dur ya, biraz daha bol atalım. İlk lokmayı yedi de. Bizim dişiler bu boydayken birbirlerine çok müdahale etmiyorlardı. Evet, bu bebeğin biraz üstü. Juvenil boy deriz yani, orta boy. Orta boy gibi ama dişilerimiz çok büyük abi. 130 gram, 150 gram onlar ya. 3 katı lan. Neyse, bir yandan yiyor. Ben bunu biraz kilo aldırayım, biraz büyüteyim. Dişilere de biraz daha az yemek vereyim. Ondan sonrasına bakacağız. Lan sen çiftleşeceksin mi? Şimdi o zaman yine birazcık bilgilenelim. En son araştırdığım kadarıyla karşımızdaki erkek anladığımıza göre 50 gram kadar. Yani dişiler nereden baksanız bu cancağızın az önce söylediğim gibi 3 katı büyüklüğündeler. Yani gramaj olarak. Zaten biraz daha iri olmaları normal. Şimdi aksolotlarda çiftleşme periyodu nasıl oluyor? Aksolotlar spermatofor yöntemiyle çiftleşiyorlar. Yani şöyle, erkek kurunu yapıyor dişiye. Dişi de karşılık veriyor. Bu böylece mızlanıyor biraz, tamam mı? Böyle biraz böyle hareketleniyor, titriyor, danslar ediyor. Böyle bir şaklık yapıyor, affedersiniz. Ondan sonra sperm paketi bırakıyor yere. Sperm paketi bıraktığı zaman da PUBG drop'u gibi herhalde. O paketi açıyor ondan sonra diğeri de. dişi bunu kabul ederse arka kısmından diye alıyor. Diye aldıktan sonra da yumurtalarını Harbiden PUBG drop gibi lan, bırakıyor. Tık diye içine alıyormuş oradan. döllemek için bu arkadaşın bıraktığı spermatoforu, sperm paketini kullanıyor. Doğal olarak ne oluyor? Yumurtalar döllenmiş oluyor. Dişi tarafından dışarıya, cam kenarına bir yere grup halinde bırakılıyor. Erkeğin biraz daha küçük olması, dişinin biraz daha büyük olması belki bir tık sorun yaratabilir. Bunu deneyimleyeceğiz. Şöyle bir sorun. Dişi agresif davranabilir. Bu kendini böyle saldırıyormuş. ihtişamlı, böyle omuzlar dik, karizmatik bir şekilde kendini ispatlayamayabilir. Bunları deneyimleyeceğiz. Ama ben ne olursa olsun
Bu arkadaşı her türlü zaten birazcık Artı 18'i alsak kanka. Artı 18'lik bir şey yok. Şimdi bunun içinden tövbe estağfurullah karınca çiftliğim tayfasına olmaz bu da yani. Kol gibi bir şey çıkarıp şapur şupur ortalık şey alıp bir paket bırakacak ya adam. Artı 18'i öyle hayal etme pompacı Necmi dedik diye. Belgesel tadında izle ya. irileştireceğim, güçlendireceğim. Bal, kaymak, Ne hayal ettin acaba? Çok merak ediyorum seni. manda sütü, işte ne bileyim mesir macunu. Bu tarz tabii ki de vermeyeceğiz bunu arkadaşlar, makara yapıyorum. Ya işin geyik kısmını bırakırsak sistem bu. Yani birebir temas etmedikleri için, etmeyecekleri için çok korkmuyorum. Sonuçta gözlemleyebileceğiz. Aksolotlar da uyumlu hayvanlar, öyle agresif hayvanlar değiller. Benim buradaki hayalim de onu söyleyeyim. Bu döllenmiş yumurtalar belirli bir süre yumurta içerisinde kalıyor ve büyümeden sonra çatlayıp çıkıyorlar ya. Ben makro lensle bu süreci full kayıt altına almak istiyorum. İstiyorum bak. Amacım o. Yuvarlak şeffaf bir cam kavanozun içerisinde gerekli soğutma dokunuşlarını da yaptıktan sonra düzgün bir şekilde eğer olur da döllenmiş Şimdi buraya bir yine minik bir detay işin içinde olduğum için sevgili dostlar. Bu dönemde Kings League dönemiydi, tamam mı? Şimdi Kings League dönemi olduğu için bir yerde biz Ankara'daydık. Bizim o futbol takımı için. Biz Ankara'daydık. Ve bu Ankara'da olduğumuz için bir yerine Tuğkan abi hakim değil. Bir yerini Mustafa ile Dube çekimini yaptı. Diğer kısmını yine Tuğkan abi çekim yaptı. Oraların farkını anlayacağız burada büyük ihtimalle. yumurta gruplarına erişebilirsek ben bunu steril bir ortamda yumurtaları içine koyup makro lensle böyle 2 haftalık kaç haftalık süresi full çekimini yapmak istiyorum. Bunu çekebilirsek harika olur. Bunu bir ara karides yumurtasına denemiştim. Maalesef işte akvaryum içindeki akıntıdan vesaireden dolayı biraz Söylüyor pırtlamıştım. musun? Hikayemiz bu. Yerini alalım da artık Allah korusun kedi medi geliyor buna. Böyle bir tokadı koydum valla lapin gibi yer. Evet az kum koydum. Çünkü biraz hardcore besleyeceğiz bunu. O sebeple çok kum olmasın ne bileyim çok dip çekim yapacağım. Bunlar mındar olacak gibi geldi. Yeni kum açtım hatta bunlardan kalan kumdan koydum. Şimdi su birazcık böyle bir 20 derecede 21 derecelere insin. Hemen yapıştıracağım aksolotu içine. Musti bunun adı ne? Onun adı Obayan mıydı? O bayanar değil O lan. bayana Kara Necmi. o bayana. Pompacı Necmi. Şimdi bak buradaki mevzu ne biliyor musun? Burada çekim alanımız çok iyi değil. Burada ise ne var? 2 tane dişimiz var. Şimdi ben bu Kara Necmi buraya atarsam burada kavga çıkar. Harem seyran. Bir de kavgadan ziyade şey de muhabbeti de var ya işte yumurtalar falan. Necmi'nin paket ikisine yetmez arkadaşlar, sıra sıra. Bence gel bu erkeği buraya atalım. Buradan şu gözü düşmüşü de buraya alalım. Bunlar bir takılsın. Bir izleyelim ya. Deney oğlum bu. Ne o en kötü ne olabilir? Kusura bakmayın. Özel hayatınıza müdahale ediyoruz. Şu an kendimi çok kötü hissediyorum. Ama karınca çiftliğim için böyle bir şey yapmak zorundayız. Sen gözü düşmüş olan. Seni eliyoruz. Yalnız bize şey lazım lan. Elimle almayayım. Kolonya sıktım. Uçmuştur gerçi o ya. Ben bir elimi yıkayayım geleyim. Tamamdır abi. Oğlum çok şu an dayak yiyebilirler bu arada. Evet. Harbi merak ediyorum ne olacak. Gözü yok mu la cidden? Hayır hayır, o espri ya, gözü var. Gözü düşmüş gibi duruyor hani. Bunun gözü siyah, bununki böyle ten rengi ya. Arkadaşlar bir sevişmeye denk geleceğiz. Şu önce bir korkutayım. Hiç korkmadım abi. Haydi. Şimdi iyi odak. İyi odak, kamerayı şöyle biraz... Buralara iyi odak. Bakalım neler oluyor. Hadi bakalım beton Necmi. Şimdi arkadaşlar yapması gereken şey şu. Erkek eğer erkekse bizim sıfata bak ya yansımadan da gözüküyoruz. Erkek erkekliğini yaparsa şu an kuyruğunu sallamaya aksalot dansını yapmaya başlıyor. Aha, erkek mi o? Şimdi anlattığım gibi erkeğin şu an hafiften kuyruk sallaması lazım. O böyle ona nazlanacak, karnından kafayla vuracak. Yani YouTube'dan izlediğimiz videolar o şekilde. Baya karnına vuruyor. Onu böyle bir baya kavga ediyorlar. Dans edecek kardeşim. Kıvrak skill'lerini gösterecek. Aslında kavga eder gibi haşin bir sürtünme ve çiftleşme oluşuyor. Ondan sonra spermatoforu çakıyor erkek pıtık pıtık yere. Dişi de onları alıp döllüyor. Yalnız erkeğin şeyleri şişti. Hani erkeğin yumurtalıkları şişti lan. Aha, Hafif göster. aha kuyruk.
lap diye kafasını yiyormuş. Dişi Yüzünü olan. kapıyormuş değil mi? Oğlum şu an bu büyüdüğü günden beri ilk defa bir erkek gördü soldaki bizim aksolot. Erkek mi o? Oh. Bak sakın birini falan löp deyip kapma. ha. Harbi inşallah ısırmaz la. Erkek ayağı. Ayağını yiyecek. Bak ayağı değil de başka bir yere yöneliyor gibi. Ayağına çok yaklaştı abi. Çok korkutucu. Bu arada bu yakınlaşma benim hoşuma gitmeye başladı. Umarım onların da hoşuna gidiyordur. Oğlum gitmez mi baksana erkek kendini bir kere bir U şeklini aldı. Himayesi altına aldı bak görüyor musun? Diyor ki bundan sonra benim yarimsin diyor. Kısa boylu erkek özlüyor. Ne alakası var lan? Kapkara oğlum kara Necmi. Bizim dişi biraz balık etli sadece fark o. Balık eti var yani. Şimdi de oğlum eyvah. Aha. Necmi Eyvah. Baba şova başlıyor. Eyvah. Necmi Baba şimdi taklalar atacak taklalar. Aha. Kelkiniyor. Bana bir şey bıraktı mı? Eyvah. Ben bu hareketleri tanıyorum az önce YouTube'dan. Yo yüz vermedi lan bizimkisi. Aferin kız sana. Helal lan sana. Öyle her gelen kara çocuğa yüz verilir mi? Bir dakika bak erkek şu an harbiden kuyruğunu sallıyor baba bu iş tamam. Şimdi kur başladı. Kurunu yapacak. Şov Bizimkisi yapıyor. karşılık verecek mi önemli lan o. Şu an Naz'da o. Hayatta inanma. Mesleğin ne? Ne mezunusun? Aile. Karabük University. Lan nasıl? Zengin misin? Oğlum bizim siyah aksolotun kara Necmi'nin yüzü gülüyor lan. Keyfi yerinde. Keyfi yerinde oğlum şu an o var ya. Ve gitgide t***ları büyüyor. Bu iyi bir şey. Billurlar büyüdü. Biz bunu böyle 2 saat izleyecek miyiz? Peki ya sağdaki ona aşıksa ve biz soldakiyle yan yana koyduysak? Oğlum herkes önüne düşen çorbayı içer. Anlatabildim mi? Yapacak bir şey yok. Nasıl sürtünüyor oğlum? Bak. Hadi aslanım. Oynat kuyruğunu. Evet işte böyle. Biraz Kral şov gülümseyin. yapıyor. Biraz gülümseyin. Mutlu musun? Bir deneme daha geliyor gibi. Evet ver kokunu. Erkek heybeti yok bizim küçük ya. Çok küçük kalıyor. Çok küçük kalıyor yani. İkna edemiyor kendini anladın mı? Aha. Aha. Açıldı şeyleri. Neyi açıldı lan? Bırakıyor. Ne bırakıyor? Arkadaşlar toşbillerin ağzı açıldı şu an. Toşbiller kocaman açıldı böyle. Bir dönse arkasını. Ana Kral PUBG drop'u bıraktı oraya. bırakıyor bence bu pıtır pıtır. Tamam oğlum işte. Spermlerini bırakıyorsa bizim dişiyle diğerini buraya koyduk mu o da çiftleşmiş olacak günün sonunda. Evet, İlla çiftleşmiş olacak. Fiziksel bir temasa gerek yok. hemen geldi lan. Bak. Ben görmüyorum. Dur. Hemen geldi lan ne Tukan abi ya. Ben çekeceğim onu. Bakın arkadaşlar. Toşbişlere. O aradan kapaktan bırakıyor ha. Toşbişler hem büyüdü hem de açıldı. Böyle orada fark ettiysen endamlı hayvanmış ha. Hani besisi küçük ama böyle bununla yan yana gelince öyle korktuğum kadar da bir boy farkı olmadı yani. Var da Acaba kaç gram bu? bu 50 gram. 200 grama geldi 200 grama. Şişti baba. Bu 50 gram İşte çıktı. biliyor o zaman. O 150 gram olsun. Canını yeri. Dikkat et arkanda tehlikeli biri var. Geliyor bak. Netle artık. Otos gibi geldi. Şerefsize bak peşinden ayrılmıyor kadının lan. Arkadaşlar şimdi yaklaşık 85 dakikalık bir kayıt olmuş. Bakın spermatoforları göstereceğim size. Ben bir sperm değilim. Burnum tıkandı da o yüzden. Gider misin artık? Ana baya ordularla bak. Ana! Kule gibi dikmiş lan. Demek ki kız da geliyor bunun üstüne şıp diye oturuyor orada. Görüyor musunuz? Şu görmüş olduğunuz mantar gibi gözüken şey bıraktığı sperm keseleri. İşte tam olarak döllenme buradan Ne kadar yapılacak. ilginç Bakın lan. orada bir tane var. Arkada Aa, şurada baba. bir tane var. Netlemeye çalışıyorum. Bakalım başka. Vallahi başka göremedim. Bildiğin kule gibi dikiyor lan. 2 tane görüyorum şu an. Şşş hadi
Hadi artık yumurtlama vaktin geldi. Dişinin spermatoforları alması gerekiyormuş. Ama biz buna şahit olduk mu olmadık mı bilmiyorum. Yani kayıttan görmem lazım. Genital bölgesini anlayabilirsiniz diyenler var. Açıkçası bu kadar etli bir dişiden anlayabilir miyim bilmiyorum. Yani gözümle bakıyorum ama göremedim. Onun haricinde kendi gözlemim doğrultusunda bence birbirleriyle ilgilenmiyorlar şu an. Ha, spermine bastı. Sen yumurtalarını rolleyecek misin? Yapacak mısın bunu? Bu da garibim burada yalnız başına Yazık, o da duruyor. izliyor Su da oradan. pislenmiş. Paketleri kabul etti mi onu hala %100 bilmiyoruz. Eğer ki kabul etmişse 2 haftaya falan zaten yumurtlama gerçekleşir. Bunun içinde içine birkaç tane aksesuar bir şey koyacağız bunun. Tabii ben içerisine küçük böyle bir halka cam bir sistem yapacağım. Birkaç tane yumurtayı da onun içine koyup üstten makro çekimle, hatta belki Yunus'u çağırırım, vallahi destek isterim. Böyle güzel bir yumurtanın içinden gelişim sürecini izletebilirim size. Yani bunu ben de çok deneyimlemek istiyorum. Hikayemiz bu. Tamam, o zaman artık Şimdi birazdan bu şey içecekleri gelecek. O özel dizayn yapacak Tuğkan abi. Bu şey içeceklerin dibindeki bubble gum mı diyorlardı ona? şu an bir sonraki gelişmeye kadar kaydı durduruyorum. Arkadaşlar tam oyun çekimine giriyordum. Bir gün içinde çocukları aldık. Bakın buralar hep Bubble tea, bubble tea. yumurtlamış. Bak nasıl Döllenmiş bir heyecanlı. sürü Bak yumurta bak var. bak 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 bak. Bakayım. Bir yandan da sesliden beni duyuyorlar. Lazonalar. Bak bak. Bunların hepsini toplamam lazım babalar benim. Toplayıp bir tane kabın içine koyacağım. Orada makro çekeyim. Şu an mesela bir daha yumurta bırakıyor. Anlık denk geldim. Arkadaşlar bak kablonun ucunda da var. Böyle tutunuyor. Şu an genital bölgeden çekebilirsem. Dur bakayım. Şu kabloyu çıkar. Bak bak gördün mü o genital bölgesiyle kabloyu bildiğin şöyle sarıp oraya bırakıyor lan. Ne ilginç bir şey lan bu. Ayaklarıyla tutunup genital bölgesiyle oraya şey bırakıyor. Arka bacaklarıyla tutundu. Ben size bir şey diyeyim, bak genital bölgesini ayaklarıyla sıkıştırıyor. Tüp gibi yapıyor oraya. Tutunduğu yerde tutunuyor, anladın mı? Şu arada yani. Şöyle tutunup aradan bırakıyor, oraya tutunduruyor. Çok ilginç bir şey lan. Aa, pıtlattı. Baba baba baba. Bak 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 bak, bir sürü yumurta bırakıyor bak. Pıt pıt diye koyuyorlar. Bak 1, 2, 3 anlık bırakıyor şu an. 4, 5. Yapıştır oğlum. Haydırak gibi kayıyor aşağıya lan. Hop. Koy bir tane daha. Doğum var, doğum. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4 bak hala yumurtlayarak devam ediyor. Yüksek ihtimal 152. O ne lan? Arkadaşlar 1, 2, 3, 4 bak hala yumurtlayarak Bak şuraya bir kütle gibi bir şey bıraktı. devam ediyor. Yüksek ihtimal 150-200 tane böyle yumurta bırakacak. Şimdi bırakmaya devam etsin. En son ben video çekimim bittikten sonra gece gelip bunları tek tek toplayacağım. Orada çekeriz yine. Aferin lan. Aferin lan sana. Şöyle bir şey yapacağım. Biraz daha destek 150-200 mü? İyi izleyin. olması adına şöyle sarı bir şey, yeşil bir boru atacağım içine. Bak şundan atacağız böyle. Belki buraya da tutunur. Biz de sonra yumurtaları daha rahat alabiliriz. Evet, oyun kaydım bitti. Bakayım ne yapmış. Allah! Ay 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 ay, ne yapacağız arkadaşlar biz bunlarla? Her yer yumurta olmuş. Her yer yumurta. Oğlum buralara da vur. Aksolot yavrusunun bak çıkış anını yakaladık biz. Çıkış anına canlı tepkimizi göreceksiniz. Çok güzel çıkıyor. Vurmuş. Oralara da vurmuş. Ha, üstleri birazcık pis gözüküyor ama bu bir sorun mu bilmiyorum. Buraya da pırtlatmış 5-6 tane daha. O arkadaki filtrenin oraya da pırtlatmış. O da mı var? Var Bütün tabii bu la. çemberin etrafında bir güzel yumurtlama yapmış. Ve içinde var mı şeyin? Koyduğumuz yok. Dişide bir anormalliğimiz yok. Erkek sperm kesesi bırakıyor mu? Yerde bir tane yumurta görüyorum. Özgürlüğünü ilan etmiş. Hatta bir tane değil, yerlerde tabii hareket ediyorlar. 3-4 tane yumurta Bu yumurtaların hepsi tam başarıyla sonuçlanırsa hepsi bir tane aksolot oluyor. var. Şimdi bu yumurtaları bizim tek tek toplamamız gerekecek. Umarım toplaması kolaydır.
Şimdi ben bu konuda bilgili olan bir arkadaş bulacağım. Rafet'in bir tanıdığı var. Onunla birlikte ona bir soru soracağım. Yani hiçbir şekilde şey yapmak istemiyorum. Riske atmak istemiyorum. Saç mı var lan burada? Bunları bir net bir temizlemem gerekecek her şeyi. Ona da bir sorarım. Ya ben bu yumurtaları ne yapayım diye. Ondan sonra da bakacağız ne yapacağımıza. Enteresandı ya. Baksana her şey oğlum. çok hızlı gelişti bir de. Bakayım ben bunu çektiğimde o bütün yumurtalar geliyor. Bak ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu direkt böyle yavaşça kaldıracağım. Umarım suyun üstünden çıkartırken bıtık bıtık onlar Düşmez düşmez. inşallah. Ama bir yanda file tutarım. Kepçe tutarım ya da. Bunda da aynı şekilde. Sonra transfer ederiz. Tamam kardeş seni de alacağız merak etme. Evet bir sonraki güncellemede görüşürüz artık. Sen hala açık mı keseler? Bak çarptın ayağınla yumurtaya. İyi yapıştırdıysa düşmez. Düşmez ya. Bak yavrularına sahip çıkıyor. Okey. Haydi let's go. Evet ertesi günden merhaba. Işığı yakıyorum daha yeni odaya geldim. Bakayım. Abo. Baksana abo, oğlum. bu Bubble ne? tea gibi la harbi. Ulan filtreyi kapayaydık keşke. Arkadaşlar çok fazla yumurta yapmış. La bu nedir babo? Baksana oğlum nokta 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 nokta. Bir dakika bir dokunacağım şunu bir tanesine. Baksana Vallahi yapışık. arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Bu arada bu çok akıllıca oldu. Şu yeşil hortum harbiden akıllıca oldu. Bunu en azından direkt kaldırıp aldığımızda bayağı bir yumurta edecek. Bunların hepsi bir Detaylı yavru. bakmaya çalışıyorum. Kimisinin etrafında çok fazla pislik var, kimisinde yok. Burası 19 derece çok pis. Daha yumurtladığını düşünmüyorum. Bu da artık alayım erkeği buradan ya. Evet dostlar yaklaşık 2 ya da 3 gün geçti. Bekliyorum. Baksanıza Şöyle oğlum. bekliyorum çünkü yumurtaların döllenmemiş olma ihtimali vardı. Ulan bir takip edeyim dedim. Çünkü böyle çok bana sert ve yuvarlak sanki döllenmemiş düz yumurtaymış gibi gelmişti. Bazıları beyaz hatta küflenmiş olabilir veya beyaz aksol çıkıyor olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ama şu an görüyorum ki Baksana oğlum şuna ya. yumurtalarda böyle bir şekil değiştirme var içinde. Bu aksolota dönüşüyor olabilir bu embriyolar. O yüzden ne yapacağız? Şimdi bir tane makro lensimi getireceğim. Tripodu buraya kuracağım. Şuradan yakından bir gözlemleyeceğiz bakalım neler dönüyor orada. Eğer bir işlem varsa uzun soluklu bir kayıt almayı deneyeceğim. Bu arada bu hala döllüyor etrafı. Krala baksana hala kule dikiyor adam. Durdurak yok baba. Ulan kaç tane çocuğun olacak? Çocuk Karabahtiyar yok lan Karabekir yeter artık. Karabekir oğlum. diyor. Kendine gel. Evet şimdi bakalım bir kuralım sistemi de ne oluyor görelim. Setup hazır. Hadi şuna bir yakından bakalım. Çok güzel değil mi? Baksana oğlum şuna ya. İyi izleyin. Üç günlük kısmı aslında bir noktada izlediniz. Tabii burada bir takım problemler yaşıyorum. Yani yumurtanın içinde hareket ettiği için adi bir arka... Şunda bak ben bile çok mesela çok hoşuma gitti. Orada kalırken her sabah kalkıyordum. Çıktı mı diye geliyordum buraya bakıyordum. Işık ayarını yapıyorduk ediyorduk. Herkes şu an buna odaklı. O kadar güzel duruyor ki. gidiyor, bir sola dönüyor, bir bilmem ne oluyor. Netlik sürekli bozuluyor. Bak. Bakın burada bir sürü kaydım var. Yani yaklaşık 3 gündür timelapse tarzında fotoğrafla da çekmiyorum. Bayağı video alıyorum. Belki bir detay olur, bir şey olur kaçırmayalım diye. Ama şöyle dikkatli bakarsanız zoomlu bayağı aksavol şekli oluşmaya başladı. Şekil bak görüyorsunuz değil mi? Şekil oluşuyor harbiden. Arkasındakini de anlayabiliyorum. Şurası kafası, şurası hemen saçaklarının olduğu yer. Bak biraz dönsün. Kuyruğu muyruğu. Mesela dün kuyruğu belirgin değildi, bugün kuyruğu belirgin. Aşırı tatlı ya. Yani şunu deneyimlemek, şunu görmek Çok güzel müthiş ya. bir mucize. Allah neler yaratıyor dedirttiriyor yani böyle. Çok ilginç oğlum ya. Siz de çıkınca görün bunu bak. Baksana oğlum döne döne oluşuyor bildiğin ya. Tek korkum 2-3 gün şehir dışındayım. Evde birileri olacak. Onlara tembihleyeceğim işte. Hani hard disk şişmesin. Kaydı arada bir durdurup tekrar başlatmak lazım. Kameranın 3 gündür ben habire netleme yapıyorum mesela şu an. Bakın.
Şimdi o bulunduğu konuma göre net değil. Bakın şu an netledim mesela. Bu arkaya döndüğü zaman netliği yine gidecek. Yani siz hızlandırılmış izlerken biraz böyle kusursuz bir netlik göremeyeceksiniz. Bu da kamera ayarlarındandır. Yani çok lokal bir yeri manuel fokusluyorum. Belki de geniş çaplı fokuslama vardır. Bu çünkü makro bir objektif. İşte Yunus Munus kulağı çınlasın. Bu tip şeylerde beni ara abi, ben gelir her türlü ayarlarım, mis gibi çekim yaparım diyor da ben anlık yaşıyorum ya. Anlık o yaşanıyor her şey. Şimdi bunlar 2 haftada yumurtayı çatlatıp çıkıyorlar. Fark ettiyseniz ben bunları ayrı bir yer alıp çekim yapmadım. Direkt 18 derece suyun kimyası neyse yani çıktıkları yerle birebir aynı noktadalar. Baksana oğlum. O yüzden riske girmedim. Ama bunlar serbest kalırsa, yani yumurtayı çatlatıp da dışarı çıkarlarsa toplamak mümkün değil. En fazla aksolotları başka yere almam gerekir. Onlar burada takılırlar. O aşamaya daha gelmedim. Daha düşünmedim. Daha vaktimiz var. Bir 5-6 gün, 7 gün sonra sanırım bu çekimde aksolotu fiziksel olarak göreceğiz. Timelapse'e devam ediyoruz şimdi. Kafamda kurguladığım kurgu bu. Timelapse devam etsin. Ondan sonraki bir diğer güncellemede devam edeceğiz sohbete. Öpüyorum. Çok tatlı tipi la. Evet, 5. gün, 6. gün ve aksolotumuz Baksana neredeyse oğlum. ortaya çıkıyor. Tabii sadece onlar değil, neredeyse hepsi çıkıyor. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 30, 40, tabii galiba çürüyen veya bozulan yumurtalar da var. Normal diye yorumluyorum. Makro çekimde gördüğünüz neyse diğerleri de aşağı yukarı aynı boyda. Ya bilmiyorum, bu çok tatlı bir an bence. Güzel bir his. Bir yumurtanın Çok var, içerisinde, bir embriyonun içerisinde bir canlının büyümesi, büyüme evrelerinin gözükmesi kıymetli. ...2-3 gün Ankara'daydım. 2-3 günlük Ankara'lık süreçte Mustafa ile Dube ne kadar elinden geleni yapsa da ister istemez şey olmuş. Görüntüler biraz sapmış ama onların da bir günahı yok yani, hani bilemezler. Bir de bir yerde aksolot kıçıyla bir vurmuş böyle şeye, yumurtaya. Daha doğrusu bu yeşil zımbırtıya. Yumurta kopmuş gitmiş ama ben tabii ki de aynı ölçüde başka bir açıdan çekime devam ediyorum. Hızır gibi yetiştim. Tek bir isteğim var. Bu yumurta çemberinin içindeki yırtılmayı, yani ha. içindeki aksolot bebeğinin dışarı çıkma aşamasını size yakalayabilirsem tadından yenmez. Ama şu anki haline kadar bence çok keyifli. Umarım kapatmadan ya da ileri sarmadan izliyorsunuzdur. Yumurtalar neredeyse, yani bütün yavrularını çıkartacaklar. Tahminime göre 3-4 gün maksimum süre var tüm yumurtalar için söylüyorum. Hatta birkaç saate, belki de yarına yerde yüzen küçük aksolotlar görebiliriz. Bak gözlerini görüyoruz mu? Düşürecek ya. Lan bu 8 müziği değil mi lan? Şerefsiz. Kanka o kadar çekim yaşadığımız şeye bak. Ve biz bunu canlı izlediğimiz tepkiyi göreceksiniz şimdi. Salak ya. Kıt diye çekirdek gibi yiyor ya. Doğurmakla anne olunmuyor. Arkadaşlar şimdi Biz buraya sevinçle koşa koşa geldik. Oh siktir. Aksolot çıkmış, aksolot çıkmış, aksolot, hadi izleyelim falan diye. Yaşadığımız şeye bak ya. Bak bak kafayı görüyor musun? Arkadaşlar şimdi bazı talihsizlikler yaşadık. Görmeniz lazım.
günlerdir çekimini yaptığımız şey, yumurtadan çıkma anını yakalamak istediğimiz zaman anne bu konuya müdahalede bulundu. Özel alan istedim. Şimdi onları böyle ayrı bir yere taşıyoruz. Tabii hastalık, kingslik falan derken birazcık boşlandı ama ilk defa şu an temas ediyoruz. Baksanıza enteresanlığa. Bu da yumurtadan çıkmak üzere. Bu arada kokuyu aldın mı? Evet, direkt balık kokusu Balık var kokusu, ya. direkt balık kokusu. Hem de iğrenç yani. Şimdi bunları öf. Harbi çok kötü kokuyor abi. Ya. Bu nasıl bir aksolot lan? Ya bunların kimisi olmamış zaten. Yani burada şeyler de var. Döllenmemişler de var. Mı acaba lan? Yok onlar bitmiş. Iy. Oğlum burada bir takım Dur lan. Şurada bir tane buldum ha, sağlam. Bak çıktı, çıkacak. Bunu çekelim. Şimdi bak burada çok yoğun var. Onu önce buraya alacağım. Tamam mı? Tamam abi. Hatta bak çeksene bunu. Önce yoğun halini göstereyim mi bir? Yoğun halini Kablodaki göster. yerini. Bak şöyle gözüküyor. Bak burada bir sürü Baksana yumurta oğlum şuna ya. var. Hatta hepsi çok büyümüş Baya moddalar. baya büyükler ya. Bayağı büyükler. Şimdi bunun hepsini bir oradan alalım bakalım. Nasıl alacaksak. Sanki elimi istavritlerin içine daldırmışım gibi ya. Bu kadar kokması. Dur şöyle yapalım. Anam. Dükan Bey. Dükan Bey. Nasıl alacağız Değişik lan bir bu? yapısı da var ha. Çok tutunmuşlar oraya. Oluyor. Aldım. Aldım da Ya bak. sağ Biz bir de bunları almak için gittik şeye, kapkaçakçıya. O VTL'ci şeyler var ya, eski 1 milyoncu dediklerimiz. Kapkaçakçıya böyle kaplar aldık bunları koymak için. da arkada bayağı giden bir kütle var abi orada. En az 10 yumurta var. Dur. Onu yer ha o. Bekle önce şurayı bir alalım. Hayır tam da ağzına gidiyor. Hayır. Ağzına mama gibi gidiyor ya. Hayır. Yeme. Ne olur değme. Alamıyorum da bunu. Orayı kurtardık. Kurtarıcı, dur şunu dökelim. Baksana. Harbi güzel. Şöyle dursun bu. Bundan da çekeyim. Böyle. O kısmı kurtaralım. Tamam. Kurtardık. Yam koyayım. Bak bu çıkmış zaten. Anne. Nerede o? Oo, girdi içeri. Şöyle biraz suyunu atalım. Bak yine uçuyor bak. Çıkmış, görüyor musun? Bak şurada. Bak. Görüyor bro. Çok gitme oralara istersen. Evet arkadaşlar, Karınca Çiftliği kanalına hoş geldiniz. Bunun yapım aşamasını asla çekmedik. Çünkü çok doğaçlama kararlarla küçük bir setup yaptık. Ne var bunun içinde? Aksolot bebişleri. Yani yumurtadan çıkanlar burada. Diğer yumurtada olanların çoğu aksolotların midesinde. Yani orada bir hata yaptım ya. Yalan yok. Hani dedim ki su kimyasını bozmayayım. Çekim. Abi nereden bilek, adam Antep fıstığı gibi açıyor yiyor şerefsiz. Ulan insan kendi koyduğu yavrusunu yer mi öyle ya? Ulan kuru yemiş tabağını o kadar hızlı yemezsin. Kütür kütür götürdü hepsini ya. Doğal annenin ve babanın olduğu akvaryumda olsun istedim. Ta ki o bir önceki videoda ya da bir önceki Axolot videosunda diye yuttuğu ana kadar zaten iş işten geçmişti. Ankara'ya gittim o maçlar falan derken bunun takibini yapamadım. Bir insan kendi özlemini nasıl yapar lan bunları? Nasıl yapar? Halbuki farkında olmadan bir sürü yumurta bitmiş zaten. Yemişler yani. Organik beslenmişler. Şerefsizler. Bu arada bu sizi korkutmasın yani. Bir suyu soğutmak için böyle aşırı mühendislik gerektiren bir şeylere ihtiyaç yok. Burada mühendislik gerektiren bir şey de yok. Yani bunu fanla da halledebilirdik. Ama ben istiyorum ki çekim yapacağım için içinde şu birazdan göstereceğim bebeler, yumurtadan çıkmış olanlar rahat beslenebilsin ve çekimini rahat yapabilelim diye böyle bir setup yaptık. Soğutucumuz burada. Bu soğutucudan az önce Eheim'in hortumlarını söktük. Onun hortumları bunun ağzına tam oluyordu. Buna pompaya olmuyordu.
Bunu yine aynı ekipmanın neydi lan bu? Mengene miydi? Mengenin şeydi. Mengene masaya Evet. Şey- Sabitlersin, evet. ne lan bu o zaman? Mengene. Mengene. Evet. Yani bu mengenesini buraya sıkıştırıp hani destek kuvvet oluştursunlar ki buradaki pompayı ittirsin diye. Gücü buraya aldık. Bunun da gücünü biraz düşürttüm. Düşürünce ne oldu? Tam olarak debimiz bu oldu. Şimdi buradan ne oluyor? Buz gibi su akıyor. Buradan soğuyor su. Önceden incelemiştik. Bu ana hazneye akıyor. Ana haznedeki su da içine yaptığımız ayrı yavruluğu soğutuyor mantıken. Yani şu an siyah, baba siyah olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah. Tahminimce de 3 tane beyaz var ve o beyazların gözleri yok. Düşmüş. Niye acaba onların öyle ya? Halbuki onun genetiğinde var demek. Evet, aslında annesinde var. Ya sırf o gözler öyle olmasın diye ben bununla bunu çiftleştirdim. Yine de öyle çıktı. Değil mi Musti? Bakayım. Belki sonradan değişiyordur abi. Çok az video çekebiliyoruz. Özlüyor musun karınca çiftliğimi? Özlerim abi. Durum bu. Setup bu. Hani şeyi merak edeceksiniz diye bunu gösteriyorum. Ulan bu adam yavruları çıkarttı da ne yapıyor hani şu an? Ne sistem kurdu? Biz de böyle bir şey geliştirdik. Bunu da paylaşalım istedik. Video bu şekilde başladı. Şimdi Artemyaların çıkmasını bekliyorum. Nasıl yiyor ama? Gördünüz değil mi yani? Böyle bir şey yok ya. Bekle bekle bekle. Ve çektiğimiz yumurtayı yiyor. Hissetmiş ya. Artemyalar çıktıktan sonra pataküte bir besleme denemesi yapacağız. Artemya üreteceğiz arkadaşlar. Artemya videosu çekmeyeceğim. Artemya basit bir şey. Böyle Artemya yumurtaları satılır. Bir tane huni. Bunu Artemya şişeyle ne ya? falan da yapabilirsiniz. Alttan havayı basıyorsun. Suyu akvaryum suyundan kullandım. İçine belli bir oranda tuzlu su akvaryumu tuzu dökeceğim. İçine yine yumurtasından bir kaşık dökeceğim. Bırakacağım 17-18 saatte falan. Ufaktan Artemyalar canlanacak. Canlandıklarıyla da bizim aksolot bebelerine Artemyaları çıkartıp yavrulardan bir tanesini besleyeceğiz. Yakalayabilirsem o görüntüyü güzel olur. Ondan sonra da zamazingo. Hadi öpüyorum. Şöyle iyotsuz tuz da koyabilirdim. Ben yaklaşık böyle bir yarım yemek kaşığı, yani bir tatlı kaşığı kadar koymak lazım. Biraz fazla koydum. İyotsuz tuz bulamadım evde. O yüzden deniz tuzu kullandım. Bir tane hava pompamız. Ondan sonracığıma alttan zaten bu setlerde veriyor direkt. Kablo şeyde çıkıyor. Borusu da çıkıyor. Şimdi tuzun çözülmesini bekliyorum. Suyla iyice karışsın. Ondan sonra da Artemia yumurtalarını dökeceğim. Ve bunu böyle bırakacağız. Bak bu Artemia yumurtası Musti. Bunlar küçük küçük canlı oluyor o zaman değil mi? Küçük küçük küçük. Bu kadar yeter. Çok bile aslında. Tabii açılmayanlar da olacak. Dökelim bakalım. Filtre kahve gibi. Tamam, bunlar canlanana kadar burada çalkalansın bakalım. Tamam, bu şekilde bekleyeceğiz. Yaklaşık yarın böyle öğlen saat, yani bir günde işte. 18-19 saat sonra böyle pıtık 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 oynayanlar varsa bunu durduracağız havasını. Bir yarım saat oturtturacağız. Ondan sonra tabii mıknatıs yardımıyla falan bu pis kabukları da çektirebiliyorsun. Yani ayıklayabilesin diye. Paketin içinde çok mikronluk bir süzgeç var. Bu süzgeçle bu suyun içinden, daha doğrusu alttan buraya alacağız. Alınıyor, bütün he. artemyalar burada birikecek. Ondan Onları sonra da kütür bunları kütür temiz bir götürecekler. yere alıp tuzlu su yaptık ya içinde. O tuzlu sudan arındırıp şırıngayla lıp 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 yavruların oraya çok azıcık atacağız, gözlemleyeceğiz. Bakalım boyutları bir aksolot bebeğinin yiyebileceği boyutta mı, ki öyle olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra da besleyeceğiz. Ama bunu tabii bebek aksolot döneminde sürekli sık sık yapmak gerekiyor. Bak bir sürü. Gördünüz mü? Hepsi canlanmış. Kütür kütür yiyecek bunlar. Pıtır hareket ediyorlar. Tam aksolot bebeklerinin ağzına layık kardeşlerim benim. Şimdi ben şunu bir çıkartacağım buradan. Alt hortumunu çıkardım. Artık bu vanayı açtığımızda bunun içindeki her şey aşağı dökülecek. Şöyle bir düzenekle işi bitireceğiz. Buradaki su buraya akacak şimdi. Ha bak, burası Artemia dolu. Ha, mis gibi yer lan, püre gibi. Bence kafi. Ya da süzebildiğimiz kadar süzelim ya. Bu biraz fazla olmuş. Birazcık az yapmak lazım. Evet, süzme işlemini yaptım. Artık artemyalarımız yani tuzlu su içerisinde değiller. Şimdi ben buradan birazcık dibe çökmesini bekledim bu arada kabukların. Şöyle çok olmamak kaydıyla artemya çektim. Şimdi bizim bebelere ben bunu sizin de görebileceğiniz şekilde koymaya Ne güzel çalışacağım. la. Şuradaki aksolotun Bak, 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 hemen bak. önünde Bak, onlarca nasıl artemya yiyor. var. Kımıl kımıl hareket ediyorlar. Ona fokuslanın. Mesela hamle yapacaktır. Kesinlikle yiyecektir. Az önce yediğini gördüm. Ne Bak, oluyor? bak, bak, İçgüdüsel bak. olarak tetikleniyorlar. Hareket bak, yedi. Hareketli Nasıl olduğu yiyor lan? için avını gerçekleştiriyor. Avlanıyor. Çok güzel, aynı annesi.
Çekimler çok güzel değil mi? Şu çekim çok iyi. Ya böyle bir serüvendi işte. Ama videonun en güzel yeri burası arkadaşlar. Ben ömrümde bu kadar şok olduğumu hatırlamıyorum ya. Şerefsiz ya. Bir de ya kameraya oynamış gibi, anladın mı? Kameranın önüne geliyor. Heyecan yaratıyor. Sonra tak diye yiyor ya. Arkadaşlar şimdi bazı talihsizlikler yaşadık. Oy. Türk dizisi gibi en heyecanlı yerde bitti. 7 ay sonra tekrar görüşürüz abi. Oy. Ama çok güzel bir video olmadı mı? Harbi çok keyifli. Yani o deneyim bence çok güzel bir deneyim yani. Onu görüyorsun, ediyorsun, şöyle büyüyor, dönüyor, şekli değişiyor. Harbiden yavaş yavaş izlediğin zaman şeyi de görüyorsun yani. Bayağı o şekle bürünüyor oğlum. Bildiğin bürünüyor ya. Şimdi ne var? Şimdi vallahi arkadaşlar, velet